Laitai ni, June 27. Tuni sim ding Solomon La a lian 2, a neu 8 pan 15. I lengguite pakta ahih manin ngeno hon in a suksiat ma-in tua ngeno honte man ni, hong ci hi. Solomon La lian 2, a neu 15. Ngenote man ni. Ka pi in, ngenote in i lengguite susia, ci-in hong gen thei zel hi. Ka nu'n zong tua mah ci hi. Ken zong ka tate tungah tua thu mah ka gen hi. Ngenote kidawm un, cih bang a cihnopna taktak hiam? Lenggui i cin ciangin hong gah ding pen a hun sawtpi ngak kul hi. Tua sungah lungduai takin hahin, kemin, tanin, puahin i zun kul hi. A no hitaleh ngiate in lenggui a zungte susia in lenggahte ne a, a kungte haigawp thei hi. Lakam ngaih mahmah a kiphuak Solomon La sungah i lengguite pakta ahih manin ngeno hon in a suksiat ma-in tua ngeno honte man ni, ci hi. Lai a bulkante'n hih pen numei le pasal kikala a nawngkaisak thei a ki-awlmawh lo kha thuneunote a cihna ci hi. Tua bangmahin kha thu ah zong hehna, kam guhzatna, mi a siasak, lawm hoih lo cihte a kithei tham loin i nuntakna hong nawngkaisak thei hi. Thuneu khat in siatna lianpi piangsak thei cih pilna tawh ka pi hong hilhna a tute adingin manpha mahmah hi. Lai Siangtho simin thu i nget ciangin Pasian le midangte tawh kizopna a susia thei ngenote ahi siatzolna le zongsatnate panin Kha Siangtho in hong kem ding hi. Hong suksiat ma-in na mat ding bang ngeno na nei hiam? Midangte tungah tua ngeno a om lam na koici phawksak ding hiam? Pa aw, siatna lianpi a piangsak thei na neunote ka phawk nading le ka hepkhiat zawh nadingin hong huh in. Amen.